Hello, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ bon naꞈ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ha pa awˇ maˬ, April ha pa lehˬ, hk'aw jaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ ha pa yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ nyi aꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nyi leh mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh mvuhˇ yeˬ htaꞈ yaꞈ la tcuh piˇ lawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ miˬguiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nuˇ la leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gawˬ la leh nyi ma sha a shaꞈ g'a teꞈ la ve, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo April ha pa 30 nyi gaˬ peuˬ. K'awꞈ caˇ leh bon lawˬ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui May ha pa awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma lo ce la ve mvuhˇ yeˬ geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve coronavirus, Covid 19 ve a naˍ pfuhˇ maˬ hk'a peu-eˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ-e leh, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh suh k'ai mehˉ k'ai tuˬ, G'uiˬsha te laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ bon lawˬ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi April ha pa 30 nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, Facebook liꞈ mehˆ awˬ hk'oˆ lo Reverend Shalom Dawˇ Naˍ Tanˍ paˇ bvuhꞈ taˍ ve, liꞈ Gawˇliˇyaꞈ, Iˉshaˍbeˍbeˍnoˍbaˆ leh Covid 19 k'oˆ ve bon maˍ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ ciˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Mawˬ Siˍ Toˇ, Mawˬ Siˍ Toˇ yawˇ k'oˆ ve, Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, maꞈ bawˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Ca pa taw yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaˇ ehˉ te uiˍ la leh yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ taˍ leh suh htaˇ hk'a gaˬ maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ peuˬ k'ai taˉ ve law. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chaw, maꞈ bawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ le. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, ha lehˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ law k'o, teˇ nyi le le ha lehˬ ha k'a chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpuˇ maˇ hpehꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, yaˇ nehˬ htaˇ te leh mawˇ leh suh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Canˇ paˍ maˇ laˬ k'o, g'uˇ suhˍ lo maˇ k'ai. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpuiˇ maˇ g'aꞈ cheꞈ a laˇ k'o, nawˬ yaꞈ k'aw juˇ ve awˬ maˇ geh, nawˬ g'uiˇ ve maˇ geh. Yaꞈ hk'aˇ, hpuiˇ k'oˆ ve nawˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ a laˇ k'o, nawˬ g'uiˇ ve chi awˬ geh jaˇ la ve yoˬ. A poˍ teˇ maˬ cawˬ ve, hpuiˇ teˇ hkeh leh htawˇ laˬ pa taiˇ teˇ hkeh. Teˇ nyi gaˬ leh shaˍ g'aꞈ hpuiˇ chi awˬ pa taiˇ htawˇ laˬ mawˬ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ ve ceˇ. Oˇ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaweh ve. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh g'uiˇ hpaweh leh g'uiˇ hpaweh caˍ jaˇ leh po-e sheˍ ve yoˬ. Hpuiˇ chi hehˍ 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 k'awꞈ te k'awꞈ la leh, le, oˇ mui a ve teˇ yanˇ htaˇ, le, awˬ paˇ lo chehˇ a ve awˬ chawˇ teˇ hkeh k'oˆ piˇ, Yaꞈ nyi awˬ nawˬ aˉ cheuˬ ne, chi hk'e pa taiˇ ehˉ htawˇ laˬ ehˉ ceh kaꞈ nawˬ g'aꞈ yuˬ a g'a ve, k'oˆ piˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, hpuiˇ chi k'oˆ ve, Pa taiˇ htawˇ laˬ chi ve awˬ yawˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ ceuˇ g'uiˬ ceuˇ pawˆ chehˇ ve, ngaˬ awˬ hk'aw leh teˇ peuˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon ceh yuˬ g'uiˇ ve pa taw, ngaˬ yawˇ hk'e le maˇ geh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ te luˬ g'a lawꞈ lawꞈ ve, te luˬ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o canˇ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai ve lehˬ, leuˉ leh vaiˇ jaˇ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ htawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ behˇ daꞈ chehˇ ve chaw lehˬ, shaˍ te shaˍ awˬ g'aˇ uiˍ la leh, puiˉ ve ceuˬ ve htawˇ kaꞈ maˇ la tuˬ yoˬ. Chiˇ daꞈ paˍ, behˇ daꞈ paˍ k'oˆ ve chi, yawˇ htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ coˇ caˇ ve pa taw, leuˉ leh leuˉ leh k'awꞈ cheuˬ la ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ leuˉ leh cheuˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve canˇ paˍ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Yawˇ oˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te jawˬ htaˇ k'awꞈ cheuˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a la ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a tawˍ daꞈ g'a behˇ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve, g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Tawˍ daꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ hoꞈ awˬ han laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ. G'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve Daˍviˆ g'a tawˍ daꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo oˇ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve bon hkawˇ htaꞈ Daˍviˆ g'a tawˍ daꞈ ve Gawˇliˇyaꞈ leh Iˉshaˍbiˍbeˍnoˍbaˆ hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ taˍ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve ngaˬ hui leh Covid chi htaꞈ, Covid 19 chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ tuˬ ve le. Awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ lonˉ Rev. Dr. Naˍ Taˍ paˇ mvuhˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ taˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. G'aw nyi chehˇ ve teˇ hpaˍ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn peuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, Daˍviˆ leh Gawˇliˇyaꞈ hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ taˍ ve le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 34 te leh 48 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ luˬ loꞈ la htaˇ, yawˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo chaw hkawꞈ ceuˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ hkaˆ kaꞈ mvuh leh awˬ g'aˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ co-e htaˇ tanˬ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hkui teˇ hkui g'a tawˍ daꞈ ve, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ co kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw g'a k'awꞈ tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ meh ve chaw chi awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ uiˍ jaˇ, awˬ hkaˆ kaꞈ mvuh jaˇ, awˬ g'aˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ tanˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ. Ca tawˍ daꞈ tuˬ ca dawˇ maˇ tawˆ. Awˬ lawn k'o, uiˍ jaˇ ve pa taw awˬ g'aˇ htaꞈ ca shawˍ daꞈ leh ca tehˆ daꞈ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ Gawˇliˇyaꞈ mvuh maˇ cawˬ, Gawˇliˇyaꞈ hui maˇ cawˬ. Yawˇ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ hk'e le maˇ daꞈ, ca shawˍ leh tehˆ daꞈ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a. Chi pa taw a shu kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ leuˆ yuˬ leh naˍ manˇ pfuhˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Daˍviˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ la ve chi, shu awˬ hk'aw leh Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ nyi leh po htoˇ uiˍ jaˇ, hk'aˬ hk'e te ca bawˆ g'aˇ e tehꞈ k'oˆ leh, nyi mawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ ehˉ chi yawˇ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw leh, po htoˇ chi hui hui kaꞈ cawˬ ve a, hk'aˬ hk'e te leh bawˆ leh maˇ heuˆ e. Chi hui hui ve a hk'aˬ hk'e te bawˆ leh maˇ heuˆ e. Yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a yehˇ k'o hk'aw leh, mehˆ cuˉ a leh bawˆ piˇ a kaꞈ heuˆ e ve yoˬ. Chi hk'aw lo Daˍviˆ a, Gawˇliˇyaꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw bawˆ heuˆ ve maˇ heˆ. Yawˇ hk'aˬ ma cheuˬ le k'oˆ ve chaw, yawˇ tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma bawˆ a ve chaw, Gawˇliˇyaꞈ ve naˍ k'aˍ pui lo choˬ kaˬ lo awˬ shaˍ ehˉ ciˉ tawˆ kuiˬ lo hk'a heuˆ e bawˆ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Daˍviˆ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve chaw mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve awˬ g'aˇ pa taw maˇ heˆ. Htaꞈ ma pa taw le k'o, Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ cawˬ dawˇ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Daˍviˆ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ g'aˇ yuˬ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Ngaˬ lehˬ laˇ caˬ shiˉ leh yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ jaw peuˬ. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve maꞈ moˍ htaꞈ chi hk'e maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw oˇ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ oˇ ve hk'a shuˍ te piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ leh yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve hk'e, Hpiˇliˇtiˆ chaw oˇ ve hpaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 17 ka naˉ 36, 37 awˬ hk'aw lo k'oˆ k'o, uiˍ jaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ lonˉ htaꞈ ca bawˆ e chehˇ ve chaw a shu le, Daˍviˆ yawˇ maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ beh k'uˉ a leh, G'uiˬsha htaꞈ vawˆ ciˇ a leh, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ lonˉ hpehꞈ ve Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ yawˇ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ ve oˉ k'oˍ htaꞈ tawˆ cheˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ tawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve oˉ k'oˍ htaꞈ tawˆ cheˆ ve yoˬ. Yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lawˬ teꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ bvuhꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ g'aˇ hpehꞈ ve yawˇ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ yawˇ htaꞈ hawˉ chehˇ ve yoˬ law k'o, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Gawˇliˇyaꞈ hk'e ceh ve, Gawˇliˇyaꞈ aꞈ kehˉ uiˍ ve kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ g'a va ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve uˉ peunˍ hawˉ lo chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh, gaˬ la taˇ jawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Covid 19 ceh tiˉ maˇ heˆ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ hk'a shuˍ yawˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve hk'a biˇ g'a tawˍ daꞈ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga taˉ laˇ jaw le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'aˬ hk'e le cawˬ le. Hk'aˬ hk'e te ponˬ laˬ taˍ ve le. Oˇ ve htaꞈ nyi leh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve, g'a tawˍ daꞈ chehˇ teˇ ceuˬ le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ uiˍ ve 21, ka naˉ 15 leh 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ laˇ-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ gu kawˍ ve awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ gu kawˍ ve hk'aw, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la chehˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 21, ka naˉ 15 leh 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e te leh, Daˍviˆ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ ca bawˆ e ve yoˬ. Maꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, Daˍviˆ heuˬ jaˇ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Iˉshaˍbiˍbeˍnoˍbaˆ tehꞈ k'oˆ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, aˉ htaw awˬ suhˉ teˇ taˍ pfuhˇ taˍ leh yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Yawˇ ve geh lehˬ kuiˉ te taˍ leh shehˆ cawehˬ hk'e hawˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chi teˇ pawˆ Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍruˆyaˍ ve yaˇ Aˍbiˇshehˇ Daˍviˆ geh g'uiˇ laˬ leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw oˇ ve htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Daˍviˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Daˍviˆ htaꞈ yawˇ hui geh maꞈ bawˆ kuiˬ lo maˇ g'a k'awꞈ laˬ tuˬ hto piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ maˇ luˬ k'ai piˇ gaˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ kaꞈ nyi, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ bawˆ g'a taˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ jawˇmawˇ te leh maꞈ bawˆ htaˇ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca bawˆ e ve teˇ yanˇ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ bawˆ kaꞈ chi nyiˇ pawˆ yawˇ maꞈ bawˆ g'a taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaw yaˇ chi g'aˇ ve ceh tiˉ maˇ cawˬ law. Yawˇ ve a shaꞈ mawˇ la kaꞈ maꞈ bawˆ chehˇ sheˍ ceˇ. Chi a shaꞈ mawˇ la kaꞈ maꞈ bawˆ chehˇ pa taw, maꞈ ca bawˆ e teˇ yanˇ teˇ pawˆ yawˇ heuˬ jaˇ ve maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, heuˬ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw lehˬ, Iˉshaˍbiˍbeˍnoˍbaˆ tehꞈ meh ve chaw chi hpaˇ g'uiˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ a te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ poˍ Aˍbiˇshehˇ laˬ leh oˇ ve hpaˇ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ pa taw, Daˍviˆ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ Daˍviˆ yawˇ g'a ponˬ ve lehˬ, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ pa taw maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ cawˬ, tawˍ daꞈ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ ponˬ ve chi a shu ve awˬ bon le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, nyi ma cawˇ hpawˇ k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nuˇ leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve, canˇ paˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve te maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon, yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ peun laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peun laˇ tuˬ ve yoˬ. Daˍviˆ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon Aˍbiˇshehˇ laˬ leh tiˇ pehˍ piˇ ve hk'a shuˍ, Aˍbiˇshehˇ hk'e le ve chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ tcuh taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 22 ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Chiˇ mvuh liꞈ 18:2 leh 3 awˬ hk'aw lo, Yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ ve yeˬ jaˇ ve taꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ htanˬ tuˬ teˇ maˬ hk'a shuˍ ngaˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, kawˆ kuiˬ kawˆ tuˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, Daˍviˆ a shaꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ nuˇ la leh maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo canˇ paˍ yawˇ htaꞈ te luˬ la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ, ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'a-o ve, ngaˬ hui te hk'awꞈ maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha peu laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ leh meuˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve coronavirus, COVID-19 ve awˬ pfuhˇ ma chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ tawˍ daꞈ tuˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ COVID-19 naˬ beuˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi April ha pa 30 nyi awˬ hk'aw lo tawˆ la ve sha taˇ awˬ hk'aw lo na ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ chi teˇ ceuˬ pehˉ k'ai ve chaw 322338 g'aˇ, a naˍ chi htaꞈ pa taw suh ve chaw 228,236 g'aˇ cawˬ leh, k'awꞈ hkehˇ la na la ve chaw 10,355 g'aˇ cawˬ peuˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Naˬ beuˬ chi htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ tawˆ sheˍ. Naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te tawˆ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ hto ji laˇ-oˬ ve hk'a leh leh k'oˆ laˇ-oˬ ve maˇ heˆ sheˍ. Chi pa hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui a naˍ chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh tawˍ daꞈ tuˬ le. Daꞈ ve Gawˇliˇ htaꞈ g'aˇ ve hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui hpawˇ lo maˇ chehˇ leh, Daˍviˆ htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ ve Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui geh g'uiˇ laˬ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Daˍviˆ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma ehˉ lehˬ, chaw hk'a peuˬ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'a tuˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a taˍ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na g'a taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, a naˍ chi ve ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, laꞈ sheh htaꞈ a naˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ pehˍ g'a ve shaˉ pehˍ g'uiˬ te leh shaˉ pehˍ te leh teˇ hkui teˇ hkui tsuhˆ, hk'a pawehˇ tsuhˆ tehꞈ k'oˆ ve laꞈ sheh hk'a leh tsuhˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, a naˍ chi teˇ ceuˬ toꞈ laꞈ k'oˉ maˇ nawꞈ, hkui sheh maˇ cawˬ, maˇ k'ai puiˉ maˇ laˬ puiˉ, maˇ ca pawˆ ngawˇ puiˉ maˇ ca pawˆ nehˇ puiˉ. Ngaˬ hui laꞈ sheh chi maˇ chehˇ puiˉ ve pa taw, a naˍ awˬ pfuhˇ ma htawˇ ve chaw htaꞈ g'a htawˇ ve, a naˍ awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve laꞈ sheh cawˬ mehˆ hpfuhˇ htawˇ ve pa taw htawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ loꞈ e ve, laꞈ sheh maˇ daꞈ kehˬ ve pa taw, chi pa taw laꞈ sheh hk'a leh tsuhˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ a naˍ pehˉ k'ai g'a tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ pa taw, laꞈ sheh tsuhˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Chi ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ k'aw k'ai htaˇ, shu chaw moˍ chaw cuˇ k'awꞈ loꞈ e htaˇ, chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hk'a leh beh hoˆ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ, tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma ehˉ hk'e ceh ve yoˬ. Teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Aˉ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ mehˍ. A naˍ chi ve chaw pfuhˇ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, aˉ hk'aw ceh chehˇ k'o, nawˬ geh shu maˇ laˬ k'o, a naˍ pfuhˇ a paˍ nawˬ geh maˇ laˬ k'o nawˬ maˇ g'a. Aˉ hk'aw ceh chehˇ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. A naˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma ehˉ lehˬ, uiˍ jaˇ ve laꞈ caˇ lonˉ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, COVID-19 htaꞈ g'aˇ tuˬ ve lehˬ, laꞈ sheh hk'a dehꞈ tsuhˇ ve, mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hk'a leh beh hoˆ chehˇ ve, hk'a bvuhˆ caˇ ve, hk'a bvuhˆ zuhꞈ ve, a shu yawˇ aˉ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ ve, shu geh maˇ k'ai ve, chi ve lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve COVID-19 htaꞈ g'aˇ tuˬ ve laꞈ caˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui coˇ caˇ leh gu faˍ ve awˬ hk'oˆ, faˍ maˇ g'a kuiˬ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kuiˬ lo COVID-19 naˬ beuˬ chi ngaˬ hui htaꞈ ca pehˉ la puiˉ ve k'o, Daˍviˆ a shaꞈ mawˇ la htaˇ, Iˉshaˍbeˍbeˍnoˍbaˆ laꞈ sheh hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ piˇ ve hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ ve htaꞈ kaꞈ nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve yoˬ. Shu geh kaꞈ maˇ k'ai a ve mehˍ. Laꞈ sheh kaꞈ hk'a leh tsuhˇ a ve mehˍ. Mawꞈ k'aw kaꞈ hk'a leh hoˆ a ve mehˍ. Hk'e kaꞈ, ca pehˉ la puiˉ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Daˍviˆ teꞈ chiˉ kaꞈ te hk'awꞈ maˇ g'a-oˬ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui te hk'awꞈ maˇ g'a-oˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ponˬ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ htaˇ, awˬ to nyi ma co ha k'oˆ ve shehˆ maˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo le immune system tehꞈ k'oˆ ve resistance power, k'awꞈ te hk'awꞈ g'a ve awˬ g'aˇ G'uiˬsha keu laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, tawˇ pa teˇ k'o ngaˬ hui aˉ hpeꞈ caˇ ve hpehˇ jaˇ hpehˇ jaˇ hpehˇ jaˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ dawˬ ve laiˉ ceuˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui gaˬ k'o hpehˇ jaˇ ve chi ve na e ve, iˉ kaˆ dawˬ a leh na e ve laˇ, hkui sha iˉ kaˆ nyiˉ pfuhˍ a leh na e ve laˇ, maˇ heˆ. Aˉ hpeꞈ chi ngaˬ hui ve ha tehˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ cheꞈ leh hpehˇ ve chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o k'oˍ hkanˍ a. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha keu laˇ ve awˬ g'aˇ chaw g'aˇ hteꞈ buiˆ tawˆ chehˇ ve pa taw, teˇ hkui ceh tiˉ hpehꞈ a leh na e ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ naˬ ve yoˬ. Hawˉ cheˆ teˇ naˬ ve, ngaˬ hui paracetamol teˇ shiˍ dawˬ keu piˇ a ve yoˬ. Teˇ hkui gaˬ k'o kuiˬ tawˆ leh na e ve, naˆ tsuhˇ dawˬ leh na e ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ g'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ htaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo keu a laˇ ve cawˬ a ve yoˬ. Chi pa taw leh a naˍ COVID 19 a naˍ chi teˇ ceuˬ chi a, ngaˬ hui awˬ to chaw chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve chaw chi a, a naˍ chi cawˬ a kaꞈ chaw htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Yawˇ hk'aw yawˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o, mehˉ k'ai ve luˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ ve caˇ tuˬ hk'a dehꞈ caˇ, hk'a lehˬ zuhꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'a pfuhˇ zuhꞈ, caˇ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ caˇ tuˬ hk'a dehꞈ caˇ, hk'a dehꞈ caˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo a naˍ chi ca cawˬ la puiˉ kaꞈ, chaw htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Chi ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ htaˇ kaꞈ keu laˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve immune system tehꞈ k'oˆ ve, a naˍ awˬ pfuhˇ ma htaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ tawˍ daꞈ buiˇ daꞈ chehˇ ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi suh ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, cancer a naˍ cawˬ ve awˬ naw awˬ to hk'aw lo naˬ beuˬ hpaˇ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'oˆ lehˬ, a naˍ chi loꞈ la htaˇ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ maˇ g'a k'o, suh ve law. Yaꞈ hk'aˇ, a naˍ maˇ cawˬ ve chaw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve chaw lehˬ, a naˍ chi loꞈ la kaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ pfuhˇ ma maˇ loꞈ la tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu laˇ ve awˬ g'aˇ chi teˇ ceuˬ lehˬ, resistance power tehꞈ k'oˆ a k'oˆ lo immune system chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve caˇ tuˬ caˇ, awˬ g'aˇ maˇ hpehꞈ ve shuˉ taˇ dawˬ, tzuhˬ taˇ dawˬ, biˇ yaˍ taˇ dawˬ, yaˇ fiˍ taˇ caˇ, yaˇ fiˍ taˇ caˇ, yaˇ maˆ taˇ caˇ le. Awˬ g'aˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ caˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve COVID 19 chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw hk'oˆ teˇ maˬ cawˬ ve haˉ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'uiˇ loꞈ e ve yoˬ. Yawˇ g'uiˇ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui gaˬ leh a goˍ naꞈ gehˉ pehꞈ awˬ shehˍ awˬ ma peuˬ chaw tawˆ la leh teˇ pawˆ tiˉ awˬ haˉ k'oˍ chi htaꞈ awˬ hpuiˇ te hoˆ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ la canˇ paˍ yawˇ hk'e g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ ve, g'aꞈ yuˬ laˬ leh, awˬ paˇ lo gaˬ haˉ k'oˍ hk'aw nyi a te ve teˇ yanˇ, haˉ k'oˍ awˬ baˬ meh a goˍ naꞈ gehˉ pehꞈ hpuiˇ teˇ hpaˍ te biˇ a law ceˇ. K'o chaw teˇ g'aˇ g'uiˇ loꞈ e k'o, a goˍ naꞈ gehˉ pehꞈ hpuiˇ chi paˆ e tuˬ yoˬ. Chi pa taw a goˍ naꞈ gehˉ pehꞈ hpuiˇ cawˬ ve pa taw, chaw chi chaw maˇ g'uiˇ loꞈ e taˍ tehꞈ k'oˆ leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ chi ponˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ tawˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ jawˇmawˇ chi awˬ baˬ lo k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le. G'uiˬsha chehˇ k'o, a goˍ naꞈ gehˉ pehꞈ hpuiˇ kaꞈ taꞈ yehˬ lonˉ hk'e yoˬ law. G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o, taꞈ yehˬ lonˉ kaꞈ a goˍ naꞈ gehˉ pehꞈ hpuiˇ hk'e ceh hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve taꞈ yehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, a goˍ naꞈ gehˉ pehꞈ hpuiˇ hk'e ceh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, a yeˆ uiˍ ve awˬ hk'aw leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ vawˆ ciˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh vawˆ ciˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, Chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh, nawˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ leh, ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ gu taˍ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon awˬ hawˉ lo mvuhˇ naw ma lo mvuhˇ yeˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ yaꞈ la leh, ngaˬ hui gawˬ lehˬ a shaꞈ g'a tiꞈ hpehꞈ chehˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve heh hk'aw lo ti taˍ ve awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yeˬ yeˬ la tuˬ gu heh chehˇ taˍ peuˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve coronavirus awˬ pfuhˇ ma Covid 19 ve a naˍ chi miˬguiˬ chi hk'aw lo mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon lehˬ, naˆ tsuhˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca maˇ mawˬ sheˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aꞈ ca maˇ g'a sheˍ. Chi htaꞈ gu tuˬ ve, tawˍ tuˬ ve, gu na-e tuˬ ve naˆ tsuhˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha awˬ a naˍ chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a tuˬ ve ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ keu taˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi k'awꞈ htehꞈ laˇ sheˍ. Chaw naˬ hk'a peu-eˬ na-e la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Chaw naˬ htaꞈ gu chehˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ naˆ tsuhˇ shaˍ ma teˇ hpaˍ geh kaꞈ a naˍ chi maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A naˍ chi ve cawˬ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ fuiˍ pehˬ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ hkui teˇ yanˇ fuiˍ teh taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, quarantine htaꞈ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo kaꞈ a naˍ chi maˇ gaˬ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo miˬguiˬ hk'oˆ lo gaˬ la chehˇ ve naˬ beuˬ gaˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ chiˇ nyi ve yoˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ chaw yaˇ ca tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ ve uiˍ jaˇ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a taˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ geh lo awˬ g'aˇ nuˇ la leh yawˇ caˉ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ lehˬ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ peu piˇ leh, yawˇ ve co ha htaꞈ yawˇ htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui geh lo nawˬ chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ponˬ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ cuˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. 2026 ve April ha pa 30 nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh ponˬ taˉ laˇ peuˬ. K'awꞈ caˉ leh May ha pa teˇ ha pa awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ baˬ lo maˇ g'a tawˆ-e, chaw moˍ chaw cuˇ maˇ g'a hpoˆ chehˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo hpawnˬ hpoˆ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo canˇ paˍ teˇ hpaˍ caw hoˆ chehˇ taˍ ve htawˇ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpui lawˇ htaꞈ gu teh laˇ ve hk'e le ve awˬ bon, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ hui geh chehˇ leh ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui laˬ tuˬ ve shinˉ nyi teˇ shiˉ k'awꞈ gaˬ peuˬ. Miˬ ha pa teˇ ha pa ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ te maˇ hpehꞈ sheˍ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ mvuhˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Miˬ ha pa awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ kaꞈ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ ciˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.